ifriji nayo manje ayisasebenzi because i-load shedding mayihamba mayibuya ngepower. Siqalile isigaba sesithathu socimicimi wombane kwaye ukubuya kwalo cimicimi kuchaphazela nangakumbi amashishini asakhasayo ezilokishini. Sepa, the string is burning my throat. And I say, Alti, maybe there is some whiskey or something strong in. Kubhubhe umntwana oneminyaka elithoba eMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni okukuze emva kokuba le nkwenkwana isele isiselo esinetyhefu nebesichole kwindawo yokulahla inkunkuma. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Izolo umphathiswa wombane uGqirha Rosienzo Ramokgopa ubhengeze ukubuyiswa kwesigaba sesithathu socimicimi wombane. Uthe oku kwenziwa njengenxalenye yezicwangciso zolondolozo kulandela ukoyisakala kwezikhululo ezimbini ezinkinkisha umbane iMatimba neLithabo, ukanti ukubuya kocimicimi kwachaphazele nangakumbi amashishini amancinci ezilokishini. Umdidiyeli weendaba zethu uZuki Cetywayo uza nengxelo. Luyavakala ulwamvila lokubuyiswa kocimicimi wombane emva kwenyanga ezilishumi kungekho maginxi-ginxi. It did affect us yesterday around 10 o'clock at night. So now we had to shut down the shop because our sales were going down. Speed points were not even working due to the towers. Things just went off. So we couldn't make sales. So even now, as you see, it's closed. There's no electricity. There's load shedding right now. So it'll be closed for 2 to 3 hours. Abanye osomashishini bakhala ngokulahlekelwa ingeniso njengoko kufuneka bevalile xa umbane usacinyiwe ngelixa belila isimbonono ngemikhuba yolwaphulo-mthetho ethi yenzeke xa kumnyama. All our machines operate using electricity and we don't have any backup generators and stuff, so we are being affected a lot, especially at night when there's no electricity. We are being mugged, because those towers will be off and those thugs take advantages. Isibhengezo somphathiswa wombane phezolo sothuse umzi kananjalo indawo zoshishino zizikhotha amanxeba ngenxa yenkcitho. This caught us off guard. Everyone is a surprise to everyone. We didn't expect that one. I have load shedding, especially in January in these days. As a small business, we are trying. Look at the place. We have ordered a lot of stock. We didn't expect that it's going to be load shedding. Izolo silahlekilwe ukudla okuningi, meat. We have a lot of meat there in the stock room. Ifriji nayo manje ayisasebenzi because i-load shedding mayihamba mayibuya ngepower. So our fridge just went off. We have to keep our pap and beef stew warm for customers so that we can serve them more food. But if there is load shedding, we can't serve cold pap and beef stew was freezer. Then load shedding is really costing us as a business. Kambe isigaba sesithathu socimicimi wombane sithetha ukuba kuza kufuneka kucuthwe iimegawatts ezingama-3,000, nto leyo ethetha okokuba abathengi baza kucinyelwa umbane iiyure ezimbini kathathu ngosuku de kugqitywe umsebenzi owenziwa kwizikhululo ezinengxaki. NdinguZuki Cetywayo weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa ndiseRhawutini. Kubhubhe umntwana oneminyaka elithoba eMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni okukuze emva kokuba le nkwenkwana isele isiselo esinetyhefu nebesichole kwindawo yokulahla inkunkuma. Lo mntwana kunye notata wakhe bebesitya emigqomeni rhoqo ngoLwesibini ngenxa yokuthwaxwa yindlala kwikhaya labo. Indlala ngunobangela wokuba kutyiwe ingqokolela elahliweyo kweli khaya. Utata wale nkwenkwana uAlin Willard uthi baqale ukutya etiphini kunyaka ophelileyo ngethuba ephulukana nomsebenzi wakhe. Every Tuesday, we go to Blue Waters Bay. People put out bags, the black bags. So we go and searching for food. Whatever we find, we bring home to eat. But this Tuesday when we go, we found black bags there on the corner of a corner house. And Elty found her drink there between the black bags. And he drank it. And he said, Pa, don't you want to taste also? I said, no, Elty, I don't want cool drink.
I want tea. He said, "Pa, just drink. It's burning my throat." And I say, "LT, maybe there is some whiskey or something strong in." There was families that help us now. They right here now. Then when they have food, they give us. And but with the time on a Tuesday when my family go, I don't tell them what we're doing because I know we're heavy on them. The guy is working, his girlfriend is not working, and every time we ask, he gives. When we ask by him, he gives. And then I feel so sad because I have 7 children, and then I have grandchildren, and then I feel like no man let us ma go there and bring back what we can find for us. Umbutho wesisa iGift of the Givers uthi uxhalabile lizinga eliphezulu lendlala eMpuma Koloni. The Eastern Cape faces a severe food crisis and high levels of hunger and malnutrition, which is what I'd call the silent pandemic. The high poverty levels in the province make it very difficult for families to buy food and have limited access to nutritional food. Kusenjalo, ummelwane wolusapho uZikhona Cuba nolilungu lombutho EFF uthi uza kufaka isandla nanjengoko kulungiselelwa umngcwabo. ISASSA ibhengeze ukuba aza kuphelela amakhadi ayo agolide ekupheleni kukaFebruwari. Abo baxhamla kwizibonelelo zikarhulumente baza kunikwa amakhadi amnyama ukuze bakwazi ukufumana imali zabo zesibonelelo. Kusenjalo, abanye abantu bavakalise inkxalabo ngemali etsalwa zibhanka xa besebenzisa la makhadi matsha. I recently heard ukuthi kwamele sitshintsha amakhadi. I was not aware ukuthi kwamele sitshintsha amakhadi. The time ngiyoshintsha ikhadi first bangitshela ukuthi it's not important. So card lami belingasebenzi. Now they gave me the gold card but elisha expiry date elisha. So now I'm not sure ukuthi ngayithemba iPost Bank because I don't know ukuthi inama charges or not. That's my worry first. Usapho lukaNaima Marshall nobeneminyaka 14 ubudala luthi luphoxekile sisigwebo seminyaka 10 entolongweni nesinikwe umbulali wentombi yalo. Kutyholwa ngelithi uNaima wayetyelele umakazi wakhe ngethuba ebulawa inkwenkwana ethile. Le nkwenkwana yayifuna ukuphuzwa ngenkani nguNaima, kodwa uNaima wala. Kwaba ngaloo ndlela le nkwenkwana iyambulala. Mama kaNaima uthe sisigwebo asibonelisi kwaphela belusapho. Lusanqunguphela usapho lukaNaima Marshall emva kokushiywa intombi yalo ngendlela emasikizi eMitchells Plain. Intombi yolusapho Naima wadutyulwa emva kokungavumi ukuphuzwa inkwenkwe ethile. Le nkwenkwe yabanjwa kwaye igwetywe iminyaka 10 entolongweni yinkundla kamantyi yaseBlue Dawns eKapa. Kodwa usapho aluxolanga kwaphela ngesisigwebo. Concurrently, the sentences is running, so within 5 years' time he will be out on parole or whatsoever. And then who will be his next victim again? I mean, at this young age, what was he thinking when he did it? What was his words in court to make the judge give him only 10 years? uMarshall uthi ukubhubha kukaNaima akuyolahleko kusapho kuphela, kodwa nasekuhlaleni. Naima loved netball. She would eat netball. She would sleep netball. She would play for a rebel team, Wanderers United. That coach loved her to the utmost. Naima was a very lively child in the house. We would know when Naima was in the house. We would know when Naima wasn't at home. She used to tease the children a lot, and mostly she used to help and love old people. Kusenjalo itshantlizio elijongene nobundlobongela obusekelezelwe kwisini uLaifa Jacobs uthi uxhalabile lukhuseleko loluntu xa inkundla ivele ikhuphe isigwebo esincinci kangaka. He's not going to serve 10 years. He's going to come out as a young man. And as society, how safe are we with a man then that has gotten away with murder? That is a slap in the face of our parents, because they would never be able to celebrate their child's life because it was taken away from them. And what does this show to the rest of society? What does it show to the rest of the young men out there? uJacobs uthi indlela abakhuliswa ngayo abantwana inento yakwenza nendlela abaziphatha ngayo.
Kwezingena ngoku kusweleke elinye ijoni lomzantsi Afrika eDRC emva kwedabi ne-M23 ngokamajoni omzantsi Afrika nathe asutywa kukufa kolungquzulwano ali-14. Kwingxelo zakutshanje zeenkcukacha-manani kwisebe lesipolisa KwaZulu-Natal, isixeko saseNanda sihleli kwindawo yokuqala kwiziganeko zolwaphulo-mthetho okukhokelele ekubeni inkulu baphathiswa yeliphondo uMnumzana Thami Ntuli abiza intlanganiso yabo bajongene nokhuseleko ekuhlaleni ngelizama ukuza nomkhomba-ndlela ekucutheni izinga lolwaphulo-mthetho kweliphondo. Inkulu baphathiswa yephondo KwaZulu-Natal uMnumzana Thamsanqa Ntuli uthi akayithandi indlela olugquba ngayo ulwaphulo-mthetho kwiphondo lakhe. I wanted to lead or to champion a fight against crime. Hence, I'm here with you today so that we'll go to your places, because I thought I wanted to go to Inanda. When I saw the report that Inanda was police station number 1 in GBV-related cases in South Africa, I wanted to go to Inanda to meet with the community. Then I said, is that strategic enough for us to be able to arrest the problem? Umnumzana Ntuli uqinisekise abajongene nokhuseleko ukuba xa benokubambisana bangawulwa umkhwa wolwaphulo-mthetho. Noma sekunomlando lezi ndawo ehlala kuzona nesisuka kuzona selobugebengu, we can change that. Singakwazi ukuguqula lokho. Kodwa kubiza thina kuphela basixoxeke namhlanje sivumelane ukuthi sizokwenze njani. I can assure you lezi ndawo will be safer. Iphondo laKwaZulu-Natal oko lithwembende lulwaphulo-mthetho ingakumbi kunyaka ophelileyo nalapho kubulewe abantu ngonqevu. ANC eMpumalanga inethemba lokuba iza kuphinda iqhube kakuhle kunyulo lomasipala kulo nyaka uzayo emva kokungaqhubi kakuhle kunyulo likazwelonke nobelibanjwe kulo nyaka uphelileyo. Unobhala we-ANC kweli phondo uMuzi Chirwa uthi sele beqalisile ukulungisa ezinye zeempazamo zabo nezikhokelele ekubeni lo mbutho ungaqhubi kakuhle. UChirwa ukuthethe oku kwirali ebibanjelwe eMkhondo kwingingqi iGert Sibande. Sigodzi saseGert Sibande ngiso lesalahlekelwa amavoti lamaningi kuleli qembu le-ANC abheka kuleli qembu le-MK ngelukhetho lwa-2024. Kanti-ke baholi be-ANC eMpumalanga bathi benta konke lokusemandleni kude bathole kusekelwa futhi. Kanti-ke tinkinga lokuthiwa tibangele lokulahlekelwa balandzeli tifaka ekhatsi kungatfulwa kahle kwetinsita kanye nebuholi lobungaqini emagatsheni. We're also making a statement following our not good performance in the 2024 local government elections, national elections, that we're coming back come 2026 local government elections. We'll be addressing some of the challenges that are here, the weak state of the organization, and some of the pertinent service delivery challenges. Chirwa sewunxuse emalunga e-ANC kuthi angalishiyi leli qembu njengoba kungumanje sebayatilungisa letinye taletinkinga. We'll continue to do the program of training the membership of the ANC through political education, our foundational cause, and make sure that we touch base with our people and address the pertinent challenges of the service delivery, water, electricity, provision of houses and land. So, but we're happy about the state, so we're still going to build, and we're happy for the fact that there are so many who left who are now coming back in the organization. Inyonyane tisebendi ikhosathu ithi itayisekela ngato tonke tindlela i-ANC kude ibuyele esimeni lesifanele. As an alliance partner, I think we will assist the ANC that they must give the service delivery, especially the water and the electricity, because I think that is what is the challenge to the community. I-ANC seyinxuse emalunga ayo ukuthi abuyele emagatsheni aqinise umsebenzi kude bakhone kuwina lukhetho lwa-2026 lwabohulumende basemakhaya. Etindzabeni tethu ku-Channel 163 lotilethelwa yi-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eMkhondo eMpumalanga. Asijonge imozulu namhlanje neyangomso.
kamnandi mawethu.